Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia ia Garotin Jumang channel-ona. Indakemingna da·alba anga na·simangna video-ko gital dake on·ataienga indiba. Haida nambarrangko apsan on·genchim ong·ode reuse content ong·naba donga, uni gimin man·diknaba donga, anga dingtang dake on·atgen ne, dingtang dake apsan ong·aigen. Indiba bang·a bang·gija mitamko on·dapangaigenok, da·alni video-kode mitam nia, mitam nijamo, nigijakban bang·enga. Anga video-ko upload ka·ahachim, indiba problem ong·aha maini a·sel. Anga na·simangna contact number-ko on·ani a·sel problem ong·jokne. Indakeming da·ode YouTube-ni rule-rang namen raka, uni gimin na·simang kema ka·bo. Jemangan nambarrangko nangengachim anga na·simangna knalaminsal Facebook page-o ong·jaode Instagram-o on·gen ne. Da·ode ino YouTube-o on·na gita namen man·dikaha. Video ge·sakoba anga indaken da·o ianoba on·atachim. Indiba na·simang simsakaibojok, na·simang ma·sikaibojok ne, jemangan YouTube-alchim, na·simang simsakbo, da·ode skatang daknambejok ne. Da·ode anga nambarrangko jemangan da·al ia Garotin Jumang channel-niko nikujachim, na·simangna gital dake on·ataina nisanaibojokmo. Maina na·simang da·alni video-ko da·si pring angni upload ka·gipakode nikjawaha ne. Maina problem donga, uni gimin anga on·ade sikjachim, indiba mai ong·gen, on·atna gitade nangaia, uni gimin direct on·atora, bisongni rule gita ja·rikjagenchim ong·ode namjamo. Da·ode skanggipa anga house-ko on·atna, 1 house aro 0 house ne. Indakemingna ending-ode ong·gen 3 ending ne. 3 ending, 8 ending. Na·simang ianingko tarie kal·bo, 01 10, 38, 83, 13, 31, 88, 81, 03, 30, 08, 80 ne. Da·ode joljol anga na·simangna direct number-ko on·angna ne, direct number-ko on·anga. 02, 12, 09, 19. Apsan ong·aigen, maina iano jemangan nikuja uamangnasa on·atenga ne. Maina iano angni channel-ode pringo upload ka·gipade na·simang ma·sigenok mai dakamo. Anga na·simangna ka·sachake nambarrangko on·ani a·sel indaka obostaona ong·aha ne. Na·simang kema ka·aibojok. Anga da·ode YouTube-o haida on·jawaha ne, maina angnaba problem ong·amo. Da·ode joljol hit number-ko on·angna. 54, 07, 15, 22 ne. 22 indakeming na·simang iarangoniko ulta bulta dake kal·bo. Aro da·o booking number-kode anga on·angjawaha, maina iako on·atgenchim ong·ode apsan video ong·gen, copy ka·aming apsan ong·gen, uni gimin anga on·atjawaha ne. Booking number-kode na·simang knaloni ra·aibojok. Jemangan pringo nirikemingna nikrikachim saksakgipinna na·simang share ka·paibojok booking number-kode. Anga on·atna gita man·jawaha, indiba iarangkoba apsan on·de on·aha, indiba da·o ukode on·atjawaha ne. Indakemingna anga na·simangna target-ko on·dabatskana, minggittam on·dabatna ne. Target-ko, da·alni target-ko anga on·atna. 27, 77, 16 ne. Ia minggittam namen target ong·a, uni gimin na·simang iarangko kal·skabo. Da·al mangmang ne. Indiba anga booking number-kode da·o on·atna gita man·jawaha. Uni gimin jemangan pringo niachim na·simangde nikenggen, indiba bang·an nikuja. Views-tan 1K-an gapkujamo, unoan bisong check ka·emingna dongjahamo. Uni gimin da·ode na·simang nambarrangko man·na gita neng·niknok, indiba Facebook page, Instagram, Telegram dakgiparango man·gen. Uasan jokne. De, da·alni video-de iarangsan ong·aigen. Maina na·simang pringo upload ka·gipa video-kode nikjroka ine mingsa anga da·o ia video-ko tariataenga ne.